Fo rɩta rɩɩbɔ sẽn pa halal, bala pa fo n tʋm wa ned tʋʋmde tɩ fo deeg n kẽng n tʋg n maan wãna n tʋg n deeg diplôme. Bon, tɩ diplôme bãmba me leb n tõe n yɩ sabab yaasa n yĩg n bãngrã meng kɔa la leb bãngrã poore. Yãmb tara nebã sẽn zãad bãngr kaset n yaa bɛd-bɛda la b sã n loos b taoore pa tõe n malg yelle. Donc wakat kãngã yaa wa belga yãmb kɔa, b belga yãmba n pa yẽnde yãmb dɩka la b n loos taoore ne a bãngrã kaseta birlmã mik n yẽ menga pa tõe ye. Yãmb da na n paam ned meng sẽn pa tar diplôme kãngã tõe n malga yella meng yɩɩr yẽ n pa yẽnde. Wãnda yaa sãango wã yaa saanga. Bon, rẽ kɩɩm wãsã sẽn be ne karen-biisã yaa b yelg b aniya tɩ bãngrã tʋlsmã yẽ n be taoor amma bãngrã kaseta a yẽ sã n wa paam yẽ yaa sababu.